Mwela bakopala mwachita shani apo tuli kuno pamozi eko twaleta iwonda eyo bawine pa Royal Win using Playmaster. Tuli kuno pamozi eko twalanda na ba contestant number 2 abawine onde mwayeni mubana nishina. Nine shina lyandi Nebo Miles Tamara Ba. Muchitenshi? Ni Nebo housewife. Umfwa shani ukwina onde? Ala ndi wansansa sana, nintemwa sana. Chawamana sana iwonda bawine pa Playmaster ukubomfya Royal Win. Mulelanda shani ku bantu bonse abaletwishika? Ndelanda ati ici eco mulemona pa pantanshi yesu ala ca cishinka. Ala tiyeni tweshe kuti na imwe mwabako ba third winner ba motorcycle iyi. Twatotela sana mwana.